Tere päevast! Postimehe sõjastuudio alustab. Ööl vastu 4 päeva tabas Krimmi väga laiaulatuslik ukrainlaste õhurünnak, millest said pihta ka mitmed Vene sõjaväega seotud objektid. Meil on stuudios vaatleja Raivo Vare. Tere päevast! Tere päevast! No on hakatud juba rääkima sellest, et lähiajal võiks juhtuda olukord, kus Krimm ongi maismaast täiesti ära isoleeritud. On see nii? No tegelikult ei ole see mingisugune juhuslik arvamus, vaid spetsiaalselt kauglöökideks moodustatud praegu siis drooniväe ülem Madjar hüüdnimega ehk Brovdi tegelikult on selle otse välja öelnud. Nüüd siis juba tänaseks otse välja öelnud, et kavatsevad isoleerida Krimmi Venemaa küljest. Ja see mitte ainult ei ole sõjalist-tehniliselt kasulik, arvestades seda, et lõunarindel siin, eks ole, lõunarindel on venelastel suhtest lage, taur ja stepp siin ja see tähendab seda, et kui katkestatakse nende ühendused, siis loomulikult on neil väga raske seal midagi ette võtta. Ja seal ei saa ka nii nagu põhjapoolses metsases alas imbuda väikeste gruppidega, sest see on lage kõik. Ja see Hersoni poole liikuv stepp või olev stepp. Aga teine pool on sellest, et sellel on sümboolne tähendus. Krimm on ju nii-öelda olnud see kontrapunkt, millest kõik algas. Ja nüüd on ta jälle uuesti, eks ole, päevakorral ja hoopis teis kontekstis. Ja kui ikka rongid ei sõida, kui lennukid ei lenda, kui autod ei sõida, kui enam varustus ei tööta. Praegu ju on selline olukord juba Krimmis tekkimas. Kui Ukraina süsteemselt ründab kõiki ühendusi ja neid ühendusi on, eks ole, Kertši sillast on palju räägitud, seda on ka rünnatud, aga ta veel toimib, aga ta ei toimi eriti hästi, nii-öelda piiratud. Ja nüüd ülejäänud 4 silda on kõik siin. Ja nüüd täna vist, mis on päev tagasi, nad rünnati kõike. Neid kõiki rünnati ja neid on tegelikult 2 põhilist suunda. Üks on siit Tšongari üle, see on see põhiline suund olnud ja seda on nüüd rünnatud niimoodi 2 korda järjest 7. ja 9. juunil, et sild on lõhutud, praegu ühendust ei ole. Ja nüüd samal ajal ka see siin Armjanski juures, kus on tegelikult mitu silda, sellepärast, et seal on ka veel see Põhja-Krimmi kanal, millest sillad peavad üle minema paar tükki. Siis rohkem nagu ühendusi enam õieti ei olegi. Ja ainult Meritsi, aga Meritsi ka ei saa, sellepärast, et Ukraina on rünnanud ka neid, vähemalt raudteepraamid on rivist väljas, ütleme niimoodi, et need muud praamid veel kuidagi töötavad, nüüd väiksemad, aga neid ka järjest rünnatakse. Nüüd on uued praamid tulemas, neid jälle hakatakse ründama. Selge see, et kas see ei aita siin üle Kertši väina. Nii et, ja pluss siis Ukraina ründab veel ka Mariupolit, ründab ka kogu ulatuses nüüd, mis siit paistab see raudteejoonistus, siin paralleelselt lähevad teed, maanteed ründab neid maanteesid samuti ja raudteid, mis tähendab seda, et Vene vägede varustus väheneb, aga väheneb ka tsiviilgarnisoni nii-öelda varustus Krimmis ja seal on tänaseks siis selline olukord, et tal ongi enam isegi jagata bensiinile, sellepärast, et lihtsalt seda bensiini ei tule enam peale ja see, mis on, see läheb kõik sõjaväele. Ja teiseks loomulikult kõik need objektid, mis siin on olnud alguses õhutõrje ja nüüd hiljem igast muud objektid on ka pommitamise objektid. Näiteks viimane saatejuhi viidatud Sevastopoli rünnak oli Vene meredroonide baasi vastu, sest venelased on ka nüüd hakanud neid meredroone arendama. Nii et see on tegelikult üks võimas selline pealetung ja Brovdi on lubanud, et kuu jooksul umbes isoleerib ta Krimmi täiesti ära. Ja praegu ei ole venelased veel vastu relva leidnud ja kui ikka ei ole võimalik, kui on 700 nii-öelda vrakki siin Tauri ja Stepis teede peal, siis ütleme niimoodi, et see juba mõjutab ka sõjalist olukorda ka lisaks poliitilisele ja mentaalsele, kui soovid. No kui vaadata seda praktilist vaadet, et kui palju praegu või siiamaani üldse said venelased kasutada Krimmi selleks, et rünnata sealt Ukrainast? Või olid need rünnakud sellelt suunalt juba täitsa minimaalseks jäänud? Ei, üldsegi mitte. Krimmist eelkõige rünnati kaugrünnakutega. Kõik need samad droonid, eks ole, meredroonid, kõik raketid, mis Mustal merelt tulid, väga paljud tulid sealt poolt kandist. Ja lennukid, mis heitsid ka liukpomme ja millelt ka rakette tulistati, need nii-öelda taktikaliste lennuväemasinad. Ja neid on ju rünnatud,
aga õhutõrjet on rünnatud, sealt on maha võetud nii ülikallid ja modernsed S-400 patareisid, paar tükki, kui ka 300-seid, mida seal palju oli. On rünnatud drooni lennuvälju, kus droonid muuseas ka lennuväljadelt stardivad. Osa Vene droone nõuab lennurada. Ja lennukid on hävitatud ja lennuväljadel on takistatud nii-öelda lennukite õhku ja maandumise ja õhku tõusmise protsessi. See mõneti on ajutine, sellepärast et seda saab parandada, aga see võtab jälle aega. Ehk siis, mida ukrainlased on teinud, nad on mitu korda teatud kindlatel aegadel, mida on näha ajateljel, et on tehtud just siis, kui on teada, et tuleb suurem rünnak, siis nad on ette rünnanud Vene vastavaid ründevõimsusi, lennuvälju näiteks. Ja sama on Krimmis, mitte ainult Krimmis, Donbassis ja kaugemal ka, eks ole, täpselt sama muster. Et nad vähendavad sellega seda rünnakuvõimsust, mida venelased muidu saaksid kasutada. Ja muidugi Krimmis on ka mitmeid olulisi sõjalisi objekte, ka merelaevastikul jätkuvalt on muid eriobjekte. Ja Krimmi majandus ja samal ajal veepuudus. Kui need asjad veel kokku panna, siis see on veel eraldi teema, aga sellest vähe praegu teatakse ja räägitakse. Aga ka Krimmi majandus iseenesest ei saa ju autarkiliselt toimida, teil on vaja ühendusi. Ma räägin tsiviilmajandust, ma ei räägi üldse sõjast praegu, aga tal on vaja ühendusi selleks, et saaks toimida ja praegust seisuga ta ei saa normaalselt toimida, inimesed on rahulolematud, puhkajad on lõksus, puhkused öeldakse ülesse. Krimmi võimud ametlikult, need okupatsioonivõimud Aksionov ja kõik teised on pöördunud muuseas ka Putini poole, sest neil on probleem, neil on kukkunud puhkajate numbrid niivõrd märkimisväärselt, aga Krimmi majandus on väga paljus lõunarannik eriti on üles ehitatud puhkajatele. Nii-öelda see on subtroopiline ala ja sinna on traditsioonilist Iidamast Aadamast palju rahvast kokku sõitnud, nüüd rahvas ei julge enam minna. Või isegi ei saa. Sellepärast, et sillad on maas ja rongid ei käi. Või need rongid peatatakse nii-öelda mandri osas kuskil eelnevalt ja enam sisse ei saa. Nii et pluss isegi autodega, ka eraautodega enam ei saa, sellepärast, et see trass, mis on Moskva-Rostov, see on ka sisulist juba, mille kaudu tegelikult vanasti tuldi siis läbi Tauri alla Krimmi, see on ka nüüd löögi all. Juba droonide löögi all ja need kaks trassi, mis on siis põhitrassid, mis Krimmi ühendavad Rostov-na-Donu, Simferopoli ja siis Kertš, Simferopol, Sevastopol, need trassid on praegu kõva löögi all. Ehk siis küll Ukraina otseselt ei ründa tsiviilautosid ega tsiviilobjekte selles kontekstis. Aga kui juhtub midagi, see on niivõrd, kuidas nüüd öelda, tihedalt täispikitud sõjaväeobjekte ja sõjaväeautosid ja kõike muud, et kui neid rünnatakse, siis see paneb ka tsiviilide jaoks elu seisma, eks ole. Nii et venelased on ise uhkelt öelnud, et Krimm on nende uputamatu lennukikandja. Või isegi emalaev, nagu nad ütlevad, eks ole. Ja see on täpselt see, mis ta tegelikult on olnud mõneti nüüd Venemaa jaoks, mitte ainult Ukraina sõja kontekstis, vaid nad ongi seda tahtnud arendada, juba nõukogude ajal arendist kui sellist objekti või sellist piirkonda, mis on siis sõjalises mõttes ka toetuspunkt kogu Mustamere ja Lõunabasseini kontrolliks. Ja nüüd nad lihtsalt kannatavad selle all ka ja kannatavad ka inimesed sellega seoses, kes võib-olla ise ei ole nii mõelnud. Millised venelaste võimalused seal praegu üldse on, arvestades seda, et Ukraina tule all tõenäoliselt ka remontimine, kõigi nende strateegiliselt tähtsate läbipääsukohtade remontimine on üsna võimatu? No tegelikult on see täpselt sama, mida venelased ise tegid ukrainlastele enne sõja algusperioodil. Ja isegi praegu on teinud, et kui tullakse remontima, siis pannakse veel üks pauk. Eks ole, ja see on Tšongari silla puhul väga hästi näha. 7. rünnati, tekitati väiksemaid, mitte väiksemaid, aga teatud kahjusid, aga sild oli osaliselt veel alles või liikumiseks avatud. Hästi limiteeritud aga oli. 2 päeva pärast pandi veel üks laks ära ja pärast seda see sild ei ole enam kasutatav. Aga Tšongari sild, see on nüüd see, ma veel kord rõhutan, see on see sild siin. See on kõige olulisem sild Krimmi jaoks üldse, isegi olulisem kui Krimmi sild, see on sümboolsem. Aga see on tegelikult tehniliselt on kõige vajalikum nii sõjaväe kui tsiviilisikute jaoks. Ja see on nüüd, eks ole, katki ja vähemalt 6 aega läheb selle parandamisega, et üldse saaks ta uuesti liikuma ja piiratud viisil. Ja nüüd kõik ootavad, millal siis tullakse Krimmi silda, Kertši silda nõnda nimetatud uuesti ründama, sellepärast, et 3 korda on rünnatud erineval viisil. Sild on osaliselt funktsionaalne edasi, aga piiratud ulatuses ja oodatakse, millal seal on tohutu kaitse ümber ehitatud.
selle silla, sest tal on just nimelt sümboolse väärtuse pärast isegi rohkem, aga see varem või hiljem juhtub, ma olen kindel, eriti arvestades Ukraina sõjatehnika areneb edasi ja kauglöögivõimekus juba suuremate rakettidega areneb, mida enne neil ei olnud, nad väiksemad lihtsalt plahvatusjõud ei suutnud seda ülivõimast, kes on näinud seda silda, ülivõimast betoonkonstruktsiooni päris ära lõhkuda, aga sellised raketid juba suudavad. Kaua venelased oma ründevõimekuse sealt võivad veel säilitada, arvestades, et midagi juurde sinna tuua ei saa? No me näeme, kuidas see võib käia. Me räägime ühest asjast veel, millest siin palju räägiti. Klinburni maakitsus, mis tegelikult ulatub Limanis siin nii-öelda Ukrainaga paralleelselt ja mis tegelikult võimaldab kontrollida ka nii Hersoni kui ka Nikolaevi laevaliiklust, need on suured sadamad muuseas ka, siis tegelikult siit on hakatud vägesid välja tõmbama nii selleks, et neid roteerimiskorras tuua siia Zaporožje suunale, sest seal lihtsalt on see sama probleem, mida saatejuht praegu küsis. Ja teiseks sellepärast neid endid seal ei saa kuidagi varustatud. Sellepärast, et see on nii otse löögi all Ukraina poole pealt, et seal on lage. See on suures osas kitsas riba meres. Seal lihtsalt ei ole kuskil varjuda ja seal on imetabasel kombel veel mingid dessantväeosed veel kuidagi venelastel eksisteerinud, aga suurte raskustega ja nüüd nad on sealt neid välja vahetamas. Ma ei tea, kelle vastu niivõrd kuivõrd üldse. Aga häda on selles, et see varustuse probleem on ju täpselt samuti ka ukrainlastel, kui nad peaksid sinna sisse minema venelaste asemel, siis neil on täpselt samuti varustusprobleemid, sest nad on venelaste löögi ulatus. Kui palju on viimase nädalaga suudetud mujale kahju tekitada, sest kui me rääkisime alguses seda kütusekriisi või õigupoolest seda kütust ei ole seal Krimmis enam üldse, siis seesama probleem, kütusekriis on ka Venemaa hoopis kaugemates kohtades. No on küll jah, kuna nüüd on see kütusekriis, tähendab, alustame sellest, et Venemaal on mingi 35 naftatehast suurusjärgus, mis tegelikult suures osas ei tööta ekspordile, vaid suures osas töötavad siseturule. Lisaks sellele on osa neist suured tehased, mis töötavad ka ekspordi jaoks, kaasa arvatud just nimelt toodete ekspordiks, mitte toornafta. Ja nende tehaste nii-öelda esirinnas on täpselt need, mida ukrainlased on täiesti järjekindlalt rünnanud koos logistiliste võimsustega, mis nende eksporti teenindavad. Meie Balti mereruumis, millest on palju juttu olnud, Kiriši kõige suurem, eks ole. Nüüd on tulnud Afipski, siis on Novokuibõšev, eks ole, see Ekstova, Nižni Novgorod. Need on kõik need tehased, muuseas ka Moskva ja Rjazan, mis tegelikult on ka Moskva piirkonna varustamiseks eelkõige. Neid kõiki on rünnatud ja süsteemselt ja järjekindlalt koos logistiliste võimsustega. Ja sellega tekitatakse olukord, kus nendes piirkondades ja ekspordi poole peal jääb vähemaks seda kaupa. Laias laastus öeldakse, et 20%, umbes 20-25% Vene nafta töötlemisvõimsustest on nüüd kannatada saanud Euroopa osas. Nüüd järgmine probleem on, et siis kui siin on probleem, siis see on prioriteetne ala, kus sõjaväge tuleb neid varustada iga hinnast, mis tähendab seda, et mujalt viiakse toodetu ära ka nendes kohtades, mida ei ole rünnatud. Ja selle tulemusena seal hakkavad kõige enne veel isegi kriisid. Krimm on eraldi juhtuma, aga kui me võtame mingisuguse Irkutski, kus on talongid, eks ole, 20 liitrit nädalas, siis midagi on nüüd, ütleme niimoodi, et on juba selles jaotussüsteemis paigast ära. Ja nüüd, mis järgmine teema on muidugi see, et Vene naftatööstuse tase, töötlussügavus nõnda nimetatud, on natukene maailma omast maha jäänud üldiselt, keskmiselt. Ja see tähendab seda, et igast nii-öelda 100 tonnist toornaftast tuleb Venemaal rohkem raskeid fraktsioone, bituumeneid, masuute kui teistel ja tuleb vähem kergemaid fraktsioone ja sealhulgas ka diislit. Seal hakkab niimoodi üles minema, eks ole. Ja tulemuseks on see, et kui 20% tehasest ei tööta ja see, mis töötab, see annab ka vähem nüüd kõvasti vähem, eks ole, absoluutarvudes sama proportsiooni alusel neid tarbijale olulisi fraktsioone, diislit, bensiini ja lennukikütust, siis tegelikult on probleem, juba sellega probleem ka. Ja siis veel üks probleem on see, et lihtsalt praegu on hooaeg, praegu on põllumajandushooaeg, praegu on puhkuste hooaeg, diisli osakaal on kõrge ja nüüd seda lihtsalt ei jätku veel tagatipuks, eks ole. Nii mitte ainult nendel eelnimetatud põhjustel, vaid ka sellepärast, et lihtsalt nõudlus on ka kasvanud. Ja hindu samal ajal ei tohi üles lasta. Ja see tekitab omakorda ökonoomilise nii-öelda huvi, et võib-olla ei olegi mõtet töödelda, ehk siis need naftakompaniid väga ei torma ka seda siseturule paiskama. Samal ajal, kui valitsus üritab neid sinna suunata ja sundida maksudega ja administratiivse
jõuga ja siis nad mõtlevad igast asju välja ja sellises segaduses tekivad tarneraskused paratamatult. Ma ei mäleta seda viimast numbrit, kas oli 24 regiooni, kokku on 89, 24 regiooni on praegu piiranud kütuse väljamüüki bensiinijaamades. Põhimõtteliselt erineval viisil küll, kas talongidega või lihtsalt kütuse kogustega või QR-koodid on nüüd kasutusele võetud muuseas. Modernne juba selles mõttes, aga 20 liitrit nädalas tähendab seda, et sa suvel ei sõida mitte kuhugi, eks ole. Ja kui sa reatarbijana lähed seda ostma ja inimesed loomulikult hakkavad rahulolematust väljendama, aga kuni see on provintsis kinni, nii kaua see väga seda võimu ei kõiguta. Aga suurlinnasid üritatakse vältida nii nagu mobilisatsiooniga, nii ka kütuse varustamises nii-öelda probleeme, nii palju kui võimalik. Aga juba on esimesed, näiteks Rosnefti võrgu bensiinijamad on lõpetanud bensiinimüügi näiteks. Ajutiselt küll väidetavasti mingite teemade, ajutustehnilistes teemade tõttu, nagu ikka kombeks on, eks ole, mitte rakette ei tabanud või raketitükid, aga põleb ikka ühtemoodi. Võt sama lugu, aga tegelikult on ikka juba hakkab see probleem vaikselt lähenema, seda enam, et Ukrainas süsteemselt Moskva ümbruse ja Peterburi ümbruse neid põhilisi ja kõige suuremaid naftatehaseid rünnanud, järjelpannu ja üha efektiivsemalt. Kas rindel on ka toimunud mingeid liikumisi, mida tasuks ära märkida? Ma ei oska öelda praegu sellisel kujul, nagu seda peavad sõjandusspetsialistid ütlema, mina rohkem jälgin nagu sellist strateegilist tasandit, seal nagu suuri muudatusi ei ole. Jätkub Suumi. Siin jätkub, eks ole, siin jätkub Suumis surve. Donbassis muidugi kogu aeg jätkub surve, lõuna poole peal on ukrainlased osamaad isegi tagasi võtnud ja noh, ütleme niimoodi, et tegelikult oli ju kevadel ofensiiv ehk rünnak planeeritud venelastel ja nüüd tänu Ukraina nii-öelda tehniliselt väga arenenud vastutegevusele droonide abil eelkõige ja tänu sellele, et on võideldud ka väga edukalt, siis tegelikult on pilt selline, et Venemaa strateegiline initsiatiiv väga milleski ei väljendu. Noh, seda isegi president Zelenski jõudis kiita, et me võtame rohkem maad tagasi, kui venelased suudavad meilt vallutada. Mingid väiksed muudatused kogu aeg toimuvad, aga seda ei maksa tähele praegu panna. Donbassi see ma ei tea, tähendab, see fortifikatsioonide piirkond on täna, eks ole, Lääne-Donbassi oma on veel praktiliselt puutumata samasugusel kujul, nagu ta siiani on olnud ja see just ärritabki venelased, nad tahavad just seda, sellepärast kätte saada, seades seda ka eeltingimuseks läbirääkimistel sõja lõpetamise kohta. Enne kui me veel saate lõpetame, ma küsin ka Lähis-Ida kohta, sest jälle oli selline öö, kus öö jooksul tuli kogu aeg uudiseid, et varsti saavutatakse kokkulepe. Mina võtaks seda kui Trumpi joojotamist. Trump on pikemat aega tegelenud joojotamisega, mis on tõstnud ja langetanud turgusid. Ja on märgatud, et mitmed nii-öelda turu osalised on olnud eelnevalt teadlikud vastavast käitumist ja selle järgi konfigureerinud oma investeeringuid nendel turgudel. Nii et praegu ei ole põhjust arvata, et saavutatakse kokkuleppe, sest Iraani pool on selgelt öelnud, et on küll põhiline osa tekstis kooskõlastatud, aga oma punastest liinidest nad ei tagane. Aga mis on punased liinid? Punased liinid on ju tegelikult 3 asja, mida Trump on rõhutanud kui põhilisi asju. See on tuumarelva teema. Nad ütlevad, et nad tuumarelva ei võta, aga tuumaga tegelevad edasi ja ei anna tuumamaterjali üle, mida Trump on nõudnud. Siis nad ei taha loobuda nii-öelda raketi või õigemini lubada raketitehnoloogiate arendamise piiranguid. Ja mis põhiline, Hormuzi avanemine. See, mis meid kõiki huvitab, eks ole. Nemad ütlevad, et see on nende kontroll ja jutu lõpp, parimal juhul teeme koostööd Omaaniga, aga mitte mingisugust vaba veeteed. Aga see on üliohtlik, sellepärast, et keegi on juba väga tabavalt öelnud, et see loob pretsedent. See on Bolton. Minu meelest oli John Bolton, tuntud kunagine Trumpi julgeolekunõunik eelmist kadentsi ajal, kes on öelnud, et see on üliohtlik rahvusvahelise õiguse, mereõiguse ja muu mõttes ka rahvusvahelise õiguse pretsedent, sest need kõrikud, mis maailmas on 6 tükki enam-vähem, kust läheb praktiliselt kogu merekaubandus ühel või teisel viisil läbi, et need on olnud vabad nii-öelda liikumiseks, mitte suveräänse ühe riigi kontrolli all läbi ajaloo. Ja kui nüüd luuakse üks pretsedent, siis see on ju kiusatus ka teistele hakata jõuga ennast kehtestama. Sest see on see koht, kus on faktiline kontroll terve maailma majandusele, kus on tegelikult tohutud rahavood. Noh, ma toon näite, juba käib mingi siblimine Malaka väina ümber.
Malacca väin on siis Malaisia ja Indoneesia territooriumide vahel, kust pääseb siis edasi selleks, et jõuda üldse kuhugi siiapoole. Ja see on nüüd see koht, kus juba käib mingisugune skirmiš, juba otsitakse alternatiivseid teid ja kardetakse, et seal võib jälle midagi hakata juhtuma mõne aja pärast ja tehakse õppusi, kuidas seda kaitsta ja nii edasi. Aga seal on 150 000 laeva aastas. See on 20% maailma kaubandusest pluss. See ei ole nii sama, nii et luuakse Hormusis mitte ainult nafta või mingite toormete, muude toormete probleeme maailma jaoks ja näidatakse probleeme, et kõik munad ühes korvis või suur osa munadest ühes korvis on paha, või tegelikult on ka luuakse sisulist pretsedenti ka tulevikuks ja ilma merekaubanduse, vaba merekaubanduse läbipääsuta tegelikult seda maailma, mida me oleme ehitanud majanduslikus, makromajanduslikus mõttes, poliitilises mõttes sealhulgas, aga mitte nii palju isegi, vaid just sotsiaalses majanduslikus kontekstis. Miks me oleme nii-öelda need, kes me täna oleme, siis seda enam ei saa olema, kui hakatakse jälle tegelema litsenseeritud piraatlusega riikide poolt. Raivo Vare, aitäh tulemast Postimehe Sõjastuudio saatesse. Hea meelega. Ja aitäh ka kõigile neile, kes meid täna vaatasid. Postimehe järgmine otsesaade on eetris esmaspäeval. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.